Welcome to Explore with Triple A. We are back on the road. Ya na Circular Road intersection. Na Circular Road yu de si so. Bifo yu na fɔ go ɔp Palimɛnt. Usay wi kɔmɔt so na di Government Model. Bifo, yu sabi dis rod, nɔto so? Fɔ se we yu go ɔp, yu mit Albert Academy. Nɔ, nɔto so i de egen. Wi bin dɔn ɛksplɔ da bak ɛnd de. Ya, wi bin dɔn ɛksplɔ am fɔ go ɔp yanda. So tide, wi want fɔ tek dis ɔda ɛnd we wi de pas lɛk Rokel, British Council, 50-50, go Palimɛnt, go Rondon, go, na so wi want fɔ waka tide. Let the journey begin. Dis na Explore with Triple A. Wi gɛt a mishɔn na Sierra Leone fɔ sho yu di ɛntaya kɔntri, regardless of usay. Bikɔs wi dɔn de si na di kɔmɛnt sɛkshɔn dɛn, people are still coming like, "O, nɔ sho dis eria, nɔ sho dis pat." Na fɔ jɔs sho di fayn fayn say dɛn. A nɔ no usay wi nɔ de gɛt am se we are here to show you the entire Sierra Leone. Wɛl, na Western wi de tide. Wɛl, a lot of ministries dɛn de na ya. So tide, lɛ wi tɔk smɔl ba. Yu si dis blu fɛns we yu de si so ɔn yu rayt? Na SALWACO, Sierra Leone Water Company. Na dɛn ɛd ɔfis na Fritɔŋ. Na in gɛt dis blu fɛns te go ɔp yanda. SALWACO. Wi nɔ fɔ sho ya bak? On your left, yu gɛt John F. Kennedy Preparatory School. At the same entrance. Dis ɛntrans we yu si so na yu lɛft an, na insay de John F. Kennedy de. Bɔt da ɔda blu ɛn wayt bildin we yu si so, na di National Water Resources Management Agency. Na dɛn yon ɔfis dis, di blu ɛn wayt. Yu mek ɔp fɔ yusɛf. Mi, a nɔ no da kayn dray klos. A nɔ no da kayn dray klos na di fɛns na ya. Wi gi yu as wi mit am. Wi nɔ de kam anawns se, "E, tumara di kamɛra de kam waka ya o." But this is the Sierra Leone. If yu kam wit visitɔ naw, yu se yu want fɔ pas ya fɔ go ɔp Palimɛnt, na ya yu gɛt fɔ pas. So why people are saying nɔ sho dɛn eria ya? Na ya wi palimɛnterian dɛn de pas fɔ go wok. Na di rod dis. Ɔn yu rayt, na Bethel Temple. Na in da wan de. Bethel Temple. Na in dat de ɔn yu rayt. Ɔn yu lɛft, na Government Rokel Secondary School. Na di ɛntrans dis. Bɔt nɔto di skul wi kam tide. Na pas wi de pas. It's Explore Triple A. Na wi dis. And this is what we do. We show you the real Sierra Leone. Yu nɔ lɛk am? I'm sorry. Yu lɛk am? Kudos. And to ɔl wi returning fans dɛn na dis pej, una tɛnki. Na una na di rizin way wi de ya. Ɛn yu we na yu fɔs tɛm fɔ kam ya, na so wi de ya o. Nɔ vɛks pan wi. If dis wan yu nɔ lɛk am, go na wi ɔplod. Sɔntɛm wi dɔn go na yu eria. Usay yu gro ɔp? Usay yu bɔn? Sɔntɛm wi dɔn go de. Chɛk na wi ɔplod. Bikɔs wi gɛt wan mishɔn na ya. Na fɔ sho yu di ɛntaya kɔntri tru wi yon lɛns. Wi nɔ de anawns se wi de kam, wi jɔs de apia. Ɛn kamɛra, layt, akshɔn. That's what you see. As lɔng as wi gɛt di trɛnk, di ɛntaya kɔntri go de na dis chanɛl. We just started. Wi nɔ rɛdi fɔ dɔn tumara yet. Wi gɛt lɔng tɛm bifo wi. Aydia dɛn de, difrɛn siris dɛn de, difrɛn ɛpisod dɛn de. Bring mɔ pipul dɛn kam on board, ya. Dis na chɛkpɔynt de. Wi dɔn pas am. Yu dɔn ɛva pas ya? Na di skul dɛn we de na dis eria, na in yu atɛnd? Wetin yu no bɔt ya? Bikɔs di ɔda de dɛn, we a de se, oke, o, Hot Mental, lɛ wi lɛf am. Sɔm pipul dɛn nɔ gladi bak. So tide, a go gi yu di kɔmɛntri. Bɔt nɔ tek am fɔ grantɛd o. Bikɔs wan wan tɛm, i fayn lɛ wi de tɛst di bren. Fayn lɛ wi de tɛst am. On yu lɛft na ya, usay da yɔŋman de tinap, na di 50-50, na di ɛdkwata dis. 50-50, na grup ɔf wimɛn dɛn we de tray fɔ shia di sem aydia aw fɔ mek wi kɔntri bɛtɛ. Socially, politically, economically, na di ɛdkwata da wan de, 50-50 grup. Wi stil de klem di il. Sierra Leone Palimɛnt, na in yu de si so. Yɛ? Salone Palimɛnt. Wetin yu sabi bɔt dis bildin? Yu dɔn si am? Bɔt on yu lɛft yanda, a sho yu bak egen. On yu lɛft, na Jesus is Lord Ministry dan de. Jesus is Lord Ministry. Most pipul dɛn kin kɔl am Mami Dumbuya. Na in dis de na yu lɛft so. Na in dan de, Jesus is Lord Ministry. Yu mɛmba? Yu mɛmba we, luk am fayn, yu si am? Na Jesus is Lord Ministry. Bifo in Sierra Leone, Mami Dumbuya. But it's still there. It's still there. Ɔl ya, usay yu si di fɛns so naw on yu rayt, na Sierra Leone Parliament. Wetin yu sabi bɔt Salone Parliament? Yu no se Sierra Leone Parliament na counterpart of the former British colonies, ɛn dis palimɛnt we i bin bigin insay 1863, dɛn bin de kɔl am Legislative Council. Na so dɛn bin de kɔl am, Legislative Council. Bɔt bitwin 1961 ɛn 1971, we most ɔf dɛn istorian dɛn se na di golden age, da 10 ia de, na di golden age insay wi kɔntri. Na da tɛm de, dis palimɛnt bin ebul fɔ evolve. Bɔt if wi want fɔ go bak, fɔ se we to insay 1808, we di British Crown bin tek manejmɛnt ɔf di kɔlɔni, yu no se wi gɛt wetin wi kɔl di kɔlɔni ɛn di protɛktɔret. Na di kɔlɔni, no Afrikan nɔ bin riprizɛntɛd na di administreshɔn. Na onli di gɔvnɔ ɛn fyu wayt ɔfishal dɛn, na dɛn bin de rul di kɔlɔni, Fritɔŋ. Ɛn da bɔdi de, dɛn bin kɔl am di Governors Advisory Council. But by mid the 19th century, dɛn bin ebul sidɔm se, wɛl, lɛ wi kawnt di Krio dɛn insay, mek dɛnsɛf ebul fɔ gɛt tɔk we wi de disayd bɔt ɛnitin we gɛt fɔ du wit di kɔlɔni. So dɛn bin gɛt wetin dɛn kɔl di Committee of Correspondence, we na insay da kɔmiti de, dɛn bin gɛt a grup ɔf Krio biznɛsman dɛn, bɔt da wan de na insay 1853 na in dɛn bin fɔm da wan de, di Committee of Correspondence. Bɔt leta, dɛn bin kɔl am Mercantile Association. Dat na bin insay 1858. Bɔt di praymari ɔbjɛktiv na fɔ sikyɔ di rayt ɔf pɔlitikal riprizɛnteshɔn fɔ wetin? Fɔ di sitizin dɛn we liv na di kɔlɔni. A smɔl istri bɔt palimɛnt a de gi yu so. Wi dɔn kam ɔp. Ministry of Foreign Affairs. Ɔlso, di Foreign Affairs Academy. Yu si usay di wayt fɛns so? Ɔl dɛn na di Foreign Affairs. We wi bin de gro ɔp, bikɔs mi, mi mɔmi bin de wok na palimɛnt. We wi bin de gro ɔp, oba ya na agrikɔlchɔ na in bin de de. Yard Road de de fɔ go bɔs biɛn British Council. I know this place. Na Akibobet mi atɛnd. Frɔm Akibobet we wi kɔmɔt skul, wi de kam ɔp palimɛnt. Na de wi de kam ple ple fɔs, wi de wet te wi mɔmi dɛn ɔf, dɛn wi go om. Yu si di men bol ɔf palimɛnt, a sabi am, di grevyad fɔ go biɛn yanda. Mɛn, mebi sɔm pipul naw go de wɔnda se, na udat in pikin dis? Yu de wɔnda udat in pikin? Oke. Lɛ wi lɛf dat de, lɛ wi de go. Yeah? But seriously, no, I know this place. Aw i yus fɔ de trade, but not so anymore. Lɛk dis frɔnt eria na bin bush. Yu gɛt di agrikɔlchɔ, yu gɛt bildin we i bin dɔn dilapidated do. Bifo naw, wɛl, wi gɛt ɔl dɛn strɔkchɔ ya. Dis na di Office of National Security, ONS. Na di ɔfis dis on your right. On your left, na bin bush path. Dɛn bin ivin gɛt, usay yu si fɛns so naw? Ɔl ya naw na bak ɔf AYV. Bɔt usay yu si fɛns so, di tɛm, a de tɛl yu bɔt di 80s, yeah? Dɛn tɛm dɛn de, rod, dɛn bin de plant de. Dɛn bin de plant de, ɔl ya na bin gadin on your left. Yu bin ivin gɛt a pɔnd usay a krɔkɔdayl bin de. Mebi pipul we mɛmba, mebi if yu atɛnd Tower Hill Municipal ɛn Akibobet Municipal, yu go no wetin a de tɔk bɔt. Dat na di yard rod we de kam bɔs ɔp palimɛnt. If wi nɔ wan pas na dis men rod, mostli sɛf wi nɔ bin de pas na ya. Well, in front of you so, not this big building, bɔt dɛn dɔti say we yu de si wit lɛk di painted brown ɛn di ɔda kɔla we fɔ aksɛpt dɔti, na Akibobet ɛn Tower Hill. If yu luk fa ɛn, na Akibobet, bɔt in front of ya, afta dis fɛns usay dɛn motoka ya pak, na Tower Hill Municipal da wan de. Naw dɛn de kɔl am DT Akibobet. Yɛ, na di 80s a de tɛl yu bɔt so. Bɔt naw, yu de si, nɔto so? Anti-corruption dɛn nyu bildin. So wetin yu wan tɔk bɔt ya? Yu gɛt most ɔf di big ministri dɛn de ya. A will se, yɛ, yu gɛt di kɔnstrɔkshɔn stil de go ɔn on the right, na in mek yu si di fɛns de de so. Bɔt luk ya, na di fɛns dɔn fɔdɔm. Ɛn dis na di rod we di lɔmeka dɛn de pas ɛvri de. Ɛn? It's different now though. Difrɛn. De si, ɛn? Sɔmbɔdi de gɛt ɛskɔt de go. NPPA, the procurement agency, on the right yanda, dɔn pas am. Di ɔfis we pas ɔl di ɔfis dɛn rayt naw na Sierra Leone. Electoral Commission for Sierra Leone. Aw yu de si so on yu lɛft, da ɔfis de. Electoral Commission for Sierra Leone. Rayt naw, na dɛn gɛt di jus insay 2023 bikɔs na ilɛkshɔn ia. Wi stil de na di rod. Na Explore wit Triple A. Wi de ya. Fɔ ste tru to wi yon wɔl. Si, skul pikin dɛn. Dɛn bin de provok wi tide se na bikɔs ɔf aw wi bildin tan, Vice President ɔfis, bikɔs ɔf aw wi bildin tan, na in mek dɛn gi wi da brawn yunifɔm, da brawn kaki. Bikɔs ɔf aw di kɔmpawnd tan. Ɛn te tide, na so i de, rugged. Di rod on yu rayt na fɔ go British Council. I de lid yu ɔl di we to Circular Road. Wi bin dɔn pas de, we yu de pas IPAM ɛn ɔl. Dis bildin na di Sierra Leone Library Board. Sɔm man de aks if laybrari, yes, it's still there. Sierra Leone Library Board is still there. Na di ɛdkwata dis. Ɛn naw dɛn dɔn ivin tray. Most of the district headquarter towns dɛn, they do have library board dɛn de. Yu dɔn kam. On yu rayt ya na Victoria Park. Victoria Park, Gloucester Street. A nɔ no wɛn ivin lɛk dis erias we wi go fiks di pedestrian say fɔ waka ɛn lɛ pipul dɛn lɛf fɔ yuz am as hangout spot, beggar spot, trader spot. It was meant for pedestrian, right? Bɔt luk, they are missing slabs dɛn, yu no. Wan patikyula eria de we fɔ mek i gɛt soba, yu no, ɛn? Bɔt Sierra Leone, wi de ya fɔ sho yu. Luk lɛk dis wan, di ɛntaya slab misin on di rayt. Usay motoman fɔ waka? Victoria Park na in de on yu rayt so. Di ɛntrans de ya. Dis naw na amusement park. Yu mɛmba ya naw, Garrison Street. Garrison Street, well known for books, yu no, school items. Dat we kɔmɔt Malamah Thomas Street fɔ bay di yunifɔm, yu kam ɔp Garrison Street naw fɔ bay di bag dɛn ɛn di buks dɛn. fɔ Malamah Thomas Street ɛn Abacha Street, dat na Kisi Street. Dɛn luk dɔn ova-rɔn Garrison Street ɛn di skul aytɛm. Na in mek yu de fɛn ɔt se Garrison Street rayt naw i miks. Bifo na striktli jɔs buks dɛn na in yu go fɛn na ya. Bɔt naw, ɔlman de du in yon de. Charlotte Street. Na de yu go fɛn transpɔteshɔn fɔ go Wilberforce. Dat if na frɔm insay tɔŋ ya. Ɔl dɛn motoka ya we pak so, dɛn de rɔn fɔ go na di wɛst. Stil de Garrison Street. Dis na bin di Iranian Embassy, dat big grin ɛn wayt, bɔt wet, wi de kɔmɔt na do. Lɛ wi jɔs kam pip insay Victoria Park. Most pipul dɛn we yu wan bay gift, if yu kam Salon, yu wan bay gift fɔ pɔsin, if yu kam ya, wɛl, maybe the price, but sometimes their price is better. Sɔntɛm dɛn de, di wan dɛn na big makit dɛn prays kin bɛtɛ. I jɔs dipɛn nɔmɔ. I jɔs dipɛn. Bɔt mɔch nɔ de go ɔn na ya bikɔs it's still closed. Strɔkchɔ. Wi si usay lɔngtɛm, I think over a year now, we wi bin gɛt a tour of that particular bildin de. And there was promise of opening that building so that the street trading we de go ɔn, dɛn go ridyus, dɛn ɔl go kam insay ya. Bɔt i nɔ apin yet. I nɔ apin yet ɔp til naw. So wi de ritɔn. Yɛ, if yu wan bay gift, yu kam na ya. Ɛn na di tin dɛn we gɛt fɔ du wit African, lɛk di bag, di Africana, di simpul wan dɛn do. Simpul wan dɛn. Yu go fɛn dɛn na ya. Marvin Banks on the beats. Na ɛksplɔ tripul o. Ɔ yu wan lɛ mi bay fɔ yu? Wetin yu want? Uswan yu dɔn si we yu lɛk? Oke. Naw yu want, wi go gɛt fɔ stɔp bay. Marvin Banks on the beats. Lɛ wi jɔs tek a tour, lɛ wi sho yu prɔpali. Na di Iranian Embassy dis we a de tɔk. Saint Anne's, Saint Joseph, luk am dɔŋ yanda on your left, grin. Na House Street da wan de. Ɔl ya wi bin dɔn waka ɛniwe. Wi bin dɔn waka na ya. If yu bin dɔn de wit wi frɔm di stat sote wi rich ya, wɛl, klik ɔp ya. Yɛs, di vidio we wi bin dɔn waka ya bifo. Bɔt dis patikyula tɛm, di nɛks vidio we wi de kam wit na fɔ sho yu aw di biziɛst de ɔ wan ɔf di biziɛst de na dis eria. Wi go sho yu am. I go bi di nɛks vidio we wi de kam wit. It's Explore with Triple A. Na so wi de du tin na ya. Tɛnk yu fɔ wach. Nɔ lɛf am to yusɛf nɔmɔ. Shia dis vidio. Bring mɔ pipul dɛn kam on board. Tɛl dɛn, nɔ gɛt a conversation of Sierra Leone without talking about Explore Triple A. Gordon Street Junction. Wi de go dɔŋ PZ. Na de wi go ɛnd am. Dɛn di nɛks wan, wi go stat frɔm PZ ɛn kɔntinyu. Sote wi go mit egen on anɔda vidio. Fambul dɛm, ɛnjɔy, ya? Wi jɔs bigin ɛnta di krawd.